Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, agaw, Mayor Ben. Enjoy. Buenas tardes, buenas noches. Time is on. Happy 60th birthday, Mayor. Di nakapugan kay mga mga Tigers dito 1965 batch. Pero ako nalipay ko kay sa batch na to, ikaw ang gisaligan sa atong lungsod sa Gindulman. Unta mo lusot ka karong umabot nga eleksyon kay basin pohon nanakos ato permi sige na tagkita. Basta pohon amo lang yang po sa mga batch na to nga buligan kas kahitasan nga makakuha kapag laing term sa imong pagka-mayor. Kay siyempre og batch itito nag-mayor bibo dyan na permi nga ag ginamos lipay ang taga Brookside kay kalami sa ginamos. Happy birthday, Mayor. Basta ingat ay mga kuan na bata senior na ta di nakalimod. Bye bye. Ako karong ipaabot ang akong kinasing-kasing og mainiton nga pagtimbaya sa akong amigo, barkada, classmate, ang taong gitagaag dakog pagsalig sa taga Gindulman nga magduma sa atong lungsod. Hinaot punta nga tagaan pagkas Ginoo og taas nga kinabuhi ug dugang lugway sa imong pagserbisyo sa katawhan sa Gindulman. Tinuoray nga pagserbisyo unta daghan pakagmatabangan nga tinuod nga nagkinahanglan sa imong tabang. Happy birthday, Mayor Albino Balo Bin. Happy birthday, Kakoy. Love you all. Hello, Mayor Alvin. Happy birthday. Wish you good health always, together with your family. May our Lord guide you in your journey as mayor in our hometown. Regards to your gorgeous, very loving and humble wife, Lolit. See you in May with our batchmate. God bless you. Sa atong mabtik kong mayor sa Gindulman, Mayor Cousin Ben Balo, happy birthday. Enjoy your life while you are young. Member na rabata sa senior citizen. Ako po, hapit na po ko, pili na kabuan, mag 60 na ta. Ikaw 60 na ka, una lang ka na gamay, so we will enjoy our life. Happy birthday, Mayor Ben Balo, and God bless you always. Happy birthday, Mayor. Oh, you're me. Happy birthday. So, mag-wish ako na sana laging baskog ang atong lawas. Malipayon always. Unya, uban sa atong mga pamilya. You're me, February 13, maugin na mong birthday. Pero, ugma, February 14, asata. Happy birthday, Mayor. I love you all. Hello everyone. Have a good day to you, Mayor, and to all your family out there.
andito ako. Gusto ko lang bumati sa'yo ng happy birthday. Sana mag-enjoy ka sa birthday mo. Sana lagi kang nasa mabuting kalagayan o kalusugan. Wala na akong masasabi, Mayor, kasi nasa iyo na lahat. Ang tangi ko lang may ambag, Mayor, ay yung prayer na unta sa sunod na eleksyon, ikaw pa rin yung mananalo, kasi ang panalo mo, panalo na rin namin, kay malaking bagay ka, Mayor, sa batch 82. Kaya yun, prayer na lang, Mayor, ang gagawin namin para gabayan ka ni Lord at go for win, Mayor. Good luck and happy birthday. Hello everyone, and to our beloved Mayor, happy 60th birthday. Senior na, may 20% discount na tayo. Keep up the good work sa pagsilbi bilang ama sa Tibok Gindulman. We your batch 82 support you all the time. Enjoy your day. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Hello. Happy birthday, Mayor. Enjoy your day with your family and hope we're always in good health. At unta, tabangan ka permi ni Bathala nga magpadayon ang imong pagserbisyo dinhi sa Gindulman. And thank you so much for always supporting the Batch 82. Bisag unsa ka kabisi, dili gyud nimo kalimtan always sa imong dughan ang Batch 82. Bisang tuod sa gamayng higayon, Jess, paano, tapukan, okay, Mayor, and we very thank you so much sa imong gihimo namo nga permi may malipay nga uli mi. Hinaot unta nga magpadayon kini mao nga all batchmates, dili ni ako pakumpanya ha. Ako lang ihangyo nimo, please. Ako ihangyo ninyo, please. And in our daily prayers and our daily rosary, please i-appeal ninyo si Mayor Ben Balo nga unta buligan siya ni Bathala nga magpadayon siya magserbisyo sa Gindulman. Kay ang iyang kadaugan usab kanato. Almost senior na tang tanan. So ato gyud siya ang gikinahanglan ug ato siyang maduulan. So Mayor, thank you so much. Ug magpasalamat usab ko sa always nagsupport sa ako, kay dili gyud nako mahimo kung wala sila. Thank you Arnold, Alhamila, Helda Dupit, Mabels, Binakyam ko, Gigit, sa pa ba to? Gigit, Jima, ug labaw sa tanan sa ako. Daghani siya og papel sa akong kinabuhi, personal assistant, chief cook, ug unsa pa, ug editor. Jud ni siya kaluya bisag tuod ga luto-uto ana nag-edit. And thank you very much. You're a blessings for me, Carmen Minlog, aka Minlogs. And thank you so much. Again, happy birthday, Mayor. And enjoy your day. And see you soon.